Dinas Koperasi miwah UMKM Kota Denpasar ngusulang pembekuan badan hukum sepisanan mubarang karep Kementerian Koperasi lan UKM ring kawentenan 13 koperasi sane nenten aktif. Welasan koperasi punika mangda kabekuang miwah kabubarang. Koperasi ring Kota Denpasar sane akehnyane 1060 koperasi. Kepala Koperasi dan Usaha Mikro Kecil lan Menengah UMKM Kota Denpasar, Made Erwin Surya Dharma Sena maosang, ngawit saking bulan Januari kantos bulan Mei 2019, kawentenan 13 koperasi ring Kota Denpasar puniki kabaos nenten aktif. Welasan koperasi nenten nglaksanayang pamargi miwah operasional. Koperasi punika kausulang ring Kementerian Koperasi dan UKM mangdane badan hukum ipun kabekuang sapisanan kabubarang. Kita cabut badan hukumnya. Nah, sementara ini baru, kalau nggak salah, baru 12, berapa? 13. 13 koperasi yang kita akan nanti usulkan. Kemungkinan akan bertambah mungkin kalau koperasi, karena kita kan masih dalam pembinaan nih. Dalam pembinaan. Ini kan yang 13 ini memang koperasi ini sudah secara mandiri lah. Dari pengurus sudah menyatakan akan mengembalikan badan, dan ada surat pernyataan dari pengurus, memang koperasi ini sudah beroperasi dan disilakan untuk dicabut badan hukumnya. Nah. Sadurungnyane duk warsa 2018 sane sampun lintang, 68 koperasi sampun kabekuang miwah kabubarang. Suparyana, Bali TV.